Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ bhaṇāma sādhukaṃ. Idaṃ dukkhaṃ sameyyassantaṃ, tuṃ me suṇātha sādaraṃ. မယံ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာ သုံးရပ် ဂုဏ် သင်္ခါ ကို ယုံကြည်စွာ ဆည်းကပ် ကိုးကွယ်ကြပါသော ကျွန်ုပ်တို့သည် မုနိရာဇ သံ မုနိ ငါးမျိုးကို စိုးရတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပရိတ္တံ ဘေးရန် ဥဿုံ လုံးစုံကို ကင်းကုန်စေတတ် ဂုဏ်သက္ကာ ကြောင့် ထွန်းမြတ်လှစွာ အာဏာ မုခ်ကမ္ဘာ ပရိတ်တော်မြတ်ကို သာဓုကံ ပါဠိ မပျက် အနက်ကို သိ မေတ္တာရှိဟု တရိ အင်္ဂါ ညီညာ ပြည့်ဝ ကောင်းမြတ်လှစွာ ပဏာမ သန်မြိုင် ကြည်ညို ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အံ့။ ဣဒံဒုက္ခံ ပစ္စုပ္ပန် သံသရာ နှစ်ဖြာ နဝ ချမ်းသာရာအကြောင်း စီးပွားကောင်းကို သမစ္ဆန္တာ မျှော်မြင် တောင်းတ လိုရှိကြပါကုန်သော တုံ မ အာရုံ စွဲကပ် ပရိသတ်ဟု နတ်လူအပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့သည် သာဓရံ ကံကိလေသာ ပိက္ခာ မရှိ ယုံကြည်၏ဟု တရိ အင်္ဂါ ညီညာ ပြည့်ဝ ရိုသေလှစွာ သုဏာထ အာရုံတစ်ပါး စိတ်မသွားဘဲ မှတ်သား နာယူကြပါကုန်လော။ ဝါ သာဓရံ လက်ဟု တင်ချီ အင်္ဂလိ ညွတ်ကပ် အလွန် ရိုသေလှစွာ သုဏာထ သောတာ အာရုံစောင့် စိတ်ခြုံ၍ လုံးစုံ ဝေငှ နာကြားကြပါကုန်လော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. သမန္တာ လေးကျွန်း ဒေသ စက္ကဝါ ဝန်း ပတ်ဝန်းကျင် ရပ်မှာ စက္ကဝါလေသူ ရေတွက် ပိုင်းခြား ဂဏန်း ထားက များပြားပြီး တောင်း 10000 သော စကြဝဠာ တို့ ၌ ဝဿန္တာ မျှတ အတူ နေထိုင်တော်မူကြကုန်သော ဒေဝတာ တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော် ရှိန်နှင့် တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော် နှင့် ရှိန်စွာ ကြီးမား နတ်များတို့သည် အတရာ ပရိပဋ္ဌံ ဒေသနာတော်ကို သေချာ ရွတ်မည် စိတ်က ရည်၍ ကြံစည်ပါရ ဤငြိမ်းရာဌာနသို့ အာဂစ္စန္တု စရော ကိုယ်ပါ တူမကွာဘဲ ညီညာ ဖြားဖြား ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ မုနိရာဇဿ တရားမင်း အစစ် ဓမ္မစစ် ထွန်းထား ရှင်တော်မြတ် ဘုရားကြီး၏ သဂ္ဂမောက္ခဒံ လူရွာ နတ်ထံ နိဗ္ဗာန် ရောက် ချမ်းသာပေါက်ဖို့ လျောက် ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင် ပေတတ်သော သဒ္ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓ နှုတ်မိန့်ကားသည့် ဓမ္မ ဥစ္စာ ဓမ္မ ဒေသနာ ဖြစ်သော ပရိပဋ္ဌံ တရား ဒေသနာတော်မြတ်ကို သုဏန္တု သရ ရှေ့ထား ပီတိ ပွား၍ အားပါးတရ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ဘဒ္ဒန္တာ သောင်းတိုင်း စက္ကဝါ ထက်ဝလာမှ ညီညာ ဖြားဖြား ရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝ ဒေဝ အို နတ် ဗြဟ္မာတို့ အယံ ကာလော ဓမ္မသဘင် ဆင်ပါရ ဤအခါသမယသည် ဓမ္မဿဝနကာလော ကုသိုလ် စိတ်ရှင် ဇော အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင် လေးမြ နာကြား အပ်ရ မင်္ဂလာ အခါကြီးပါပေတည်း။ ယေ သန္တာ သန္တစိတ္တာ တိသရဏသရဏာ ဣဋ္ဌာ လောကန္တရေ ဝါ ဘုမ္မာ ဘုမ္မာ စ ဒေဝါ ဂုဏဂဏဂေဟနာ ဗျာဝဋ္ဌံ သဗ္ဗကာလံ ဣတိ အာယန္တု ဒေဝါ ဝရကနကမယေ မေရုရာဇေ ဝသန္တော သန္တော သန္တော သ ဟေတုံ မုနိဝရဝစနံ သောတု မဂ္ဂံ သမဂ္ဂံ။ Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, Yamhi kataṃ puññaṃ sabbasampattidāyakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggāhasāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanamhi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānā gaṇhantu. Maṅgala devakā tuṭṭhānaṃ nārīkesaṃ ṭhātayiṃ maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṃ devo jitā kho tā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchāvāsi. Bahū devamanussānañca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu-upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ sampatti asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tāni katvāna ṭhānato pariyo pārati lokaṃ ñātiyā pacchimānasi mataṃ lokuttaraṃ me kārāṇitaṃ karonti upetā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Koṭisatasahassesu anekamatiṃ 10000 သန်းချာများလှစွာကုန်သော cakkavāḷesu အာဏာကြောင်းနှင့် နှံကောင်းခေတ်ဟု ပေါင်းစပ်လက်ဝှေ့ စကြဝဠာတိုက်တို့၌ vasantā ရှိန်ဟုန်ဖိတ်လျံ ဘုံဗိမာန်နှင့် မိတ်သံရွှေစုံနေကြကုန်သော devatā သင်္ချာမရှိ ဗြဟ္မာသိအောင် များပြီးပျော်အောင် နတ်အပေါင်းတို့သည် yassa parittassa ရတနာ ပချုပ်ရွှေအားလုံးမှ မိထုံမြတ်ဘော ပရိတ်တော်၏ အာဏာ ရနံ့မပျက် အနံ့တရွေ့ ပြန့်ထွက်သေးစွာ အကြင်ရတနာသုတ် စက်အာဏာကို paṭiggaṇhanti ဟတယာမျိုးရွှင် နဖူးပြင်၌ ဦးတင်မှန်းကူ စံတော်မူသို့ ခံယူရွတ်ဆင်ကြလေကုန်၏။ Vesāliyā pure တံတိုင်းသုံးတန် ကျုံးအရပ်နှင့် အုံညံတုံဟီ ဝေသာလီပြည်ကြီး၌ rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ ရနာရောဂါ ဘီလူးထ၍ အာဟာရချို့ယွင်း ငတ်မွတ်ခြင်းကြောင့်ဖြစ်သော tividhaṃ bhayaṃ ပြည်လုံးညိုမေ အယိုးအကွေ့များ ပြည့်ရာလူနီးသုံးပါးသော ဘေးဘယကြီးကို yañca taṃ eva parittaṃ ရတနာသုတ်ဒါနမှ ထင်ပေါ် အကြင်ပရိတ်တော်သည်သာလျှင် khippaṃ နေ့ညမခြားများ မကြာမီ antaradhāpesi လျင်လျင်နှုတ်ပင့် ပယ်ထုတ်ဖွင့်၍ မှုန်လွင်ဖြောင့်ချွေ ကွယ်ပျောက်စေ၏။ Taṃ parittaṃ သို့ကလောက်စုံဖြိုး ဂုဏ်တန်ခိုးနှင့် မြေမိုးနှံ့ကျော် ထိုရတနာသုတ် ပရိတ်တော်ကို ဟေ ဗုဒ္ဓုပ္ပါဒ ဒုလ္လဘ အတွင်းရှေ့ကံကြွင်းကြောင်း အလင်းကြုံတောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့။ Mayaṃ yāgesvāla လူ့ဘဝကို ရကြယခု ကျွန်ုပ်တို့ တစုတို့သည် paṇāma အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်ရှင်အောင် ပေါင်းသင်းစုဆုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အံၤ။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanampi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhivātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃvaramhi, yo ariyasaccāni āvucca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvudhā dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamabhikkhave yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ,